Íslendinga sem að eiga að þessar umferð og þeir leikir í þessi þrí leiki sem fyrir Skagamenn að kljúfa. Skagar hafa notað 21 leikmann í leikjum sínum í deildinni og þar hafa, eru þar fjórir sem hafa spilað alla, Atli Guðnason, Björn Daniel Sverrisson. Leik nú, já það má utan er að vinna þetta Lennon. En greinlega ekki það mikið meittur því að framvarar ekki með menna að hitta upp. Hér kom framvarar að bjarga þessu. Kristján Gauti hérna í boltanum, Furness. Og boltinn á fjæstönginu, Atla Guðnason, Atli með skallan og Kristján Gauti. Hann náði samt ekki hnettunum frábær sending á Furness. Sjá Atla líka hvað þetta velgert, hann veit að fótleggja langa vel upp hæsti þarna fram í. Langa alveg, hann veit líka hann erfið færi sjálfur og leggur. Og Pétur, Furness aftur hér vinstra megin. En við sendingum yfir flottur bolti fyrir markið og góð. Flott fyrirgjöf og frábært hlaup hjá Kristjáni Gauta Emilssyni. Furness fær hann á vinstri og skrúfa hann fyrir markið og Kristján Gauti ætlar að lauma boltanum. Leikinn framarandi mun sterkari framan af en síðan kom mikill kraftur í að fá liðið. Og... Furness, leik lokið í Ólafsvík 0-0 Víkingur Fylkir. Og ekki... Og kemur boltanum á Furness og Furness gerir vel, kemur boltanum. Full stutt sending. Bak við boltan. Þannig að... Nú skipti í. Það Dominic Furness sem að... Þá það til enn, á nr. 24, og þá það Veigar Páll. Stjörnumennir eru varfarnir, við sjáum að þeir eru fljótur að draga lið. Lærilega gert hjá honum, en sjáuði Furness frába. Bjarnason og Furness og Jón Ragnar Lagsdalinn kemst þarna í milli, en F.A. Og Gunnar Reynslu, Furness og síðan... Stöngina voru allir komnir í hlaupið á nær. Dominic Furness aðeins og langt fyrir utan. Og Halldór Orri í smá vandræðum. Og Furness. Nú F-fæðingarnar jafna þetta fyrir hlur. Og allir held. Furness sjáum að
Sérðu að hérna missi boltana aðeins heldur í handlíkinn á honum. En að fá einhver leggja á stað í sig það æsta sig yfir þessu og þá að Furness skoraði þetta frábæra mark sem skilur liðin að. Vamos.